ora non si realizza che non stiamo lavorando di lanti con il paese, non si unendo cagliando atrás, uno non si incomincia. La maniera di questa visa, comincia a buonasera. Vamo a buscare chi con noi può fare per un altro. Anto, e non ti tu classi di informazione facile, difficile, complicata, per ti hopi piattaforma che mi ne può fare. Mi ti mira bonero ora che ti hopi iniziativa che tu vai trarre per sei tambe. Dallo che non si logra awe, ti può cabe ispirare e bisa shonan. Let's go for it. Bang pe. E non ho partecipato a awe con una tuma e curso a chi. Bom, você não está muito entusiasta, sempre a gente gosta para trazer para um mês. Está algo que eu não sou para quieto na gente, mas agora eu vim com certa pergunta, não que está trigger de boa para a gente, mas vamos lá, quem me está, o que com me quer, o que com toda a minha possibilidade, não? Sempre a gente está para a gente entusiasma. Per parte de você também vai para essa aqui? Correto, eu vou mirar também. Obviamente, eu vou mirar que ora bota hinka nan un maniera nuova per mira momento maniera bota dun un brel per me mi tatua che cosa un wasag anto nos palabra nan palabra di gente porta hopi forte no nan por hasi hopi cambio of daño anto un arma co bo pusa po bom e po malo per ora bo usele pa bo por inspirar educar stimular gente bota mira quanto capacidade gente tem que mesmo não está sabendo ora vou botar Ebrel de repente não começa a mirar coisas mais carpi antes de sete dura na perspectiva letterlock para dizer ei me por bambe ok me quer ser a tua com mensagem de um bosnandos para tu rei não está mirando nos na casco que estás tem um jovem está cuidando bom minha mensagem tá para começar me quer a mostrar me aprecio para boneiro. Anto, mi tengo pensa qua amita hobby impressiona. Amita hobby impressiona ku ta aki nang mira tur e kostang aki mira kong di eigenlijk besanta kana bypassa nos. Anto mi mensaje ta ku tur kosta ku misana bo mes. Awoi sha de bisun kos hobby powerful den su presentation e di ken ke cambio. Anto tur eina is man man. Pero ela punta pro ken ke cambia ta kero un tiki kietu. Che ben per realizzare che il cambio da cui mi sa se che abbo mes pro me che ben il cambio come che mira wak pa abbo ejerce ese i pro me anto lo mira tur e cambio e dengo ne come fa nos unan i comunidad un reflejo di nos mes nos comunidad e nos mucha nan nos juventud un reflejo di nos mes tanta así lo que bo al queda sin así of nan da sin cos cubo así pues comisana reflejana bomes a trobe e comienzo da na bomes e si bo che mira e prosperità trondi bo un tra bomes promecos kiko ami por hasi pa ayuda miu mi nieto e juventud trondi mi e queremi bo por hasi hopi ser humano no sta trajador di dios anto e capacità conos turting junto ta enorme che ben kere dem bomes kere ku bo por e bai pe